بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан гӀадамазул разногласия ккей гӀемерлъанин абулеб бакӀалде щун тун, гьединго гӀадамазул руунлъиги пленалъе ккурал чагӀазулъги, гьединго лагъзазулъги, греказухъаги, индиязухъаги жал ккурал, гьезул хӀакъалъулъ гӀадамазул разногласияги гьезул руунлъиги гӀемерлъанин абулеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, нехеде данде вагъулев кафурчи лагълъун ккураб мехалъ, ай имамас яги бусурбабазул боялъул бетӀерас данде вагъулев кафурчи лагълъун ккураб мехалъ, гъосда тӀад налъиги бугонани бусурманчиясе кьезе яги нилъгун ракълида вугев кафурчиясе кьезе, гъос кьезе кколеб налъи гъосаса тӀаса кколарин абун, амма данде вагъулев кафурчиясе кьезе кколеб налъи гъос букӀун батанани гьеб тӀаса кколин абун. Гьединго нехеца цӀалана данде вагъулев кафурчияс, гьединго данде вагъулев кафурчиясе щиб букӀаниги жо хвезабунани, яги гъосухъа хӀалица щиб букӀаниги жо бахъанани, кӀиялго бусурманлъананицинги, яги жинца гъо хвезабурав чи бусурманлъанани, гъосда тӀадаб гьечӀин абун бецӀизе, гъос гъоб гӀакъабиялдалъун щибниги жо тӀаде босараб букӀунгутӀиялъе гӀоло. Гьединго нехеца цӀалана данде вагъулев кафурчияс, гъодинго данде вагъулев налъи гъосие кьезе кколев чиясда хӀалабунани, яги жиндир сайидасда хӀалабунанани, яги жиндир чӀужуясда хӀалабунани, гъос гъосда бетӀергьанлъи гьабулин абун, налъиги борхулин абун тӀаса, лагълъиги тӀаса борхулин абун, гьединго никахӀги борхулин абун, жинда хӀалабурав чи камилав вугонанигицин, гьединго жинца хӀалабурав, жинда хӀалабурав чиясул цо бутӀа вугонанигицин, ай эмен яги вас вугонанигицин, гьагъаб налъи букӀа, яги лагълъи букӀа, яги никахӀ букӀа борхулин абун, киниги жинца хӀалабулев чиясе бегьуларин абун, жиндир цо бутӀалъун кколев, жинца жинда хӀалабурав гьагъав вичизе гъосие бегьуларин абун, гъосие заралалъе гъо тархъулев вукӀиналъе гӀоло. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: مهمة. قال شيخنا في شرح المنهاج: قد كثر اختلاف الناس وتأليفهم في السراري والأرقاء المجبولين من الروم والهند. КӀвар бугеб бакӀал бугила гьаб. Гьаб лагъзазул бицунеб бакӀал ккола, гьединго пленалъе ккурал чагӀазул бицунеб бакӀал ккола гьаб, бокьарал гӀенекке, бокьарал гӀенекке чӀогунчӀа, нехер заманалъ пленалъе ккурал чагӀи гӀемерисеб бакӀалда рукӀунгутӀи халабун. Гьаб дица цӀалула буго тӀехьалдаги балагьун гӀенеккарал чагӀи рукӀунеллъидал мутагӀилзаби гъозие бокьула, диего бокьулеб букӀин халабун абула буго дица, цониги жо гьоркьо течӀогун цӀализе гьелъ цӀалула буго. Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абунила, ал-Имаму Нававиясул Мингьаж абулеб тӀехьалъул шархӀалда, гӀадамазул разногласия гӀемерлъанила, гьединго гӀадамазул ругьунлъиги гӀемерлъанила, пленалъе ккурал чагӀазулги хӀакъалъулъ, гьединго лагъзазул хӀакъалъулъги жал ккурал, пленалъе ккурал чагӀи гъол лагъзалги, греказухъаги, гьединго индиязухъаги, гьелъул хӀакъалъулъ гӀадамазул разногласияги ругьунлъиги гӀемерлъун бугила. Гъол ричизе бегьулищ, гъозда тӀад хӀалтӀи гьабизе бегьулищ, бегьуларебищ абун, гьединан гӀадамазул разногласия гӀемерлъанила. وحاصل معتمد مذهبنا فيهم أن من لم يعلم كونه غنيمة لم تتخمس ولم تقسم يحل شراؤه وسائر التصرفات فيه. Гьанже нехер мазгьабалъул мугъчӀвалеб рагӀиялъул хӀасил бугила, общий куцалда нехер мазгьабалда мугъчӀвалеб жо бугила, гъол греказухъа букӀа, гъол индиязухъа букӀа ккурал, пленалъе ккурал чагӀазул хӀакъалъулъги, лагъзазул хӀакъалъулъги, хӀакълъунго гьев лагъ яги гьев пленалъе ккурав чи, жив вукӀин хьачӀев хӀакъаб куцалда, гъаниматалъе кафурзабазухъа щваравлъун, жив щудеги бикьун гьечӀевлъи, гьединго щудеги бикьун, гъоб гъанимат давла бикьунги гьечӀевлъи имамас, гъоб гъаниматалъе щвараб жо данде рагъулел кафурзабазухъа щудеги бикьун хадусан, жив-жив чиясе гъоб бикьулевлъидал, гьединан щуде бикьун гьечӀевлъиги хьачӀеб, гьединго щудеги бикьун, жив бикьун гьечӀевлъиги хьачӀев гъов лагъ яги гъов пленалъе ккурав чи, гьагъав чи вичун восизе бегьулела, гьединго хутӀарал хӀалтӀабиги гъосда тӀад гьаризе бегьулела, чӀобого кьун вукӀа гъов, тархъун вукӀа гъов, гъоркьалие кьун вукӀа гъов, арендалъе кьун вукӀа гъов, гьединал жал гьаризе бегьулела. Ай хӀакълъунго лъалеб гьечӀо, гъов греказухъа яги индиязухъа щварав лагъ вукӀа гъов, пленалъе ккурав чи вукӀа, гъаниматалъе щварав вукӀин, гьединго жив бусурбабазда гьоркьов щудеги бикьун вичӀичӀевлъиги лъалев гьечӀонанани, гьагъав лагъ вукӀа яги гьагъав пленалъе ккурав чи вичизеги, гъосда тӀад хӀалтӀи абизеги бегьулела, хутӀарал хӀалтӀаби гьаризеги бегьулела. لاحتمال أن آسره البائع له أولا حربي أو ذمي فإنه لا يخمس عليه، وهذا كثير لا نادر. Щегъов вичун восизеги, гъосда тӀад цогидал хӀалтӀаби гьаризе бегьулев, щегорелъи рес букӀиналъе гӀолойила, гъов пленалъе ккурав чи тӀоцебе жинца гъов гъосие вичарав, данде вагъулев кафурчи вукӀине рес бегьулев вукӀиналъе гӀолойил, яги данде вагъулев горев нихлъун ракълида вугев кафурчи вукӀине рес бегьулев вукӀиналъе гӀоло, гъов индиязухъа яги греказухъа щварав лагъ жинца пленалъе ккурав чи тӀоцебе жинца гъов вичарав, данде вагъулев кафурчи яги нихлъун ракълида вугев кафурчи вукӀине рес бегьулеб букӀиналъе гӀолойила, цинги гъов щуде викьуларила. Гьебги гӀемерисеб кколеб жо бугела, къанагӀатго букӀунеб жо гурила. Ай, гъов пленалъе ккурав чи тӀоцебе жинца гъов вичарав, данде вагъулев кафурчи вукӀин яги нихлъун ракълида вукӀин. Гьеб гӀемерисеб гьединан букӀунила, къанагӀатго букӀунарила. فإن تحقق أن آخذه مسلم بنحو سرقة أو اختلاس لم يجز شراؤه إلا على الوجه الضعيف أنه لا يخمس عليه. Цингийила хӀакъаб куцалда хьанани, хӀакълъунго жинца гъов восарав чи, ай дов индиязухъа вукӀа, дов греказухъа вукӀа, жинца гъов лагъ восарав чи мусульманчи вукӀин хӀакъаб куцалда хьалеб бугонани, гъос гъов восун вукӀа дов кафурзабазухъа бикъун яги гуккун восун, гьеб мехалъ гъов вичун восизе бегьуларила. Щегорехи, гъов лагъ кколила гьеб мехалъ бусурбабазе гъаниматалъе давлаялъе щварав чи. Гъов давлаялъе щварав чи бусурбабазе, гъов лагъ яги гъов пленалъе ккурав чи, гъосда тӀад бетӀергьанлъи гьабуларила цонигияс, имамас гъов щудеги бикьун горонани гъанимат давла, гьединго щудеги бикьун, бикьун горонани. Гьелъие гӀоло гъов вичун восизе бегьуларила цо загӀипаб нухалдалъун горонани, гъов щуде викьуларин абураб рагӀиялда рекъон. Цо загӀипаб рагӀи бугела гъов щуде бикьуларин абураб, гьеле гьеб рагӀиялда рекъон горонани гъов вичун восизе бегьуларил. Ай хӀакъаб куцалда хьалев вугонани пленалъе ккурав чи яги лагъ, дов ккурав вукӀин викъун вугонаниги яги гуккун восун вугонаниги бусурманчияс, гьединан хӀакъаб куцалда хьанани гъов вичун восизе бегьуларил. فقول جمع المتقدمين ظاهر الكتاب والسنة والإجماع على منع وطء السراري المجلوبة من الروم والهند إلا أن ينسب من يقسم الغنائم ولا حيف. Цере арал гӀалимзабазул жамагӀаталъ абураб рагӀийила, Къуръаналъулги, хӀадисалъулги, гьединго киналниги гӀалимзаби тӀад рекъараб жоялъул загьиралъ тӀоритӀел гьабулеб жо бугин абун, гъол пленалъе ккурал гъол гъаравашазда жимагӀ гьабизе нахъе чӀвараб бугин абун, жал пленалъе щварал греказухъаги индиязухъаги вихьизавун горонани гьев чи имамас жинца гъаниматалъе щварал гъол рикьулев чи. Гьединго зулмуги гьабичӀогун рикьулев чи гьединан рихьизги гьавун, хадусан гъол гъаравашалда хадусан горонани жимагӀ гьабизе бегьуларин абураб гьеб рагӀийила. يتعين حمله على ما علم أن الغانم له المسلمون، وأنه لم يسبق من أميرهم قبل الاغتنام من أخذ شيئا فهو له، لجوازه عند الأئمة الثلاثة وفي قول للشافعي. Гьагъаб рагӀи, гӀалимзабазул жамагӀаталъ абураб, Къуръаналъулги, хӀадисалъулги, ижмагӀалъулги, ай киналниги гӀалимзаби тӀадрекъараб букӀиналъул, рагӀиялъул загьиралъ тӀоритӀел гьабулеб жо бугин абун, жал греказухъаги, гьединго индиязухъаги ккурал росарал, пленалъе ккурал гъаравашазда жимагӀ бизе нахъе чӀвараб бугин абун, имамас вихьизавун гуронани гъол гъаниматалъе щварал гъол рикьулев чи, гьединго зулмуги гьабичӀогун рикьулев чи, гьел гьеб рагӀи бачине тӀадаб бугила гьеб жоялде, хӀакъаб куцалда лъалеб бугонани гъол гъаниматалъе щварав чи бусурбаби рукӀин. Бусурбабаца гъол пленалъе ккурал чагӀи росарал рукӀин лъалел ругонанани, гьединго амирасул рахъалъан, ай бусурбабазул бетӀерасул рахъалъан, гъол давлалъун кколалда цебе, давла босилалда цебе кафурзабазухъа цебе ккун гьечӀеблъи, щив чи вугониги жинца кафурзабазухъа босун щиб букӀаниги жо, гьеб гьесие бугин абун гьединаб рагӀиги цебе ккун гьечӀонанани, бусурбабаца гъол гъаниматалъе, ай гъол пленалъе ккурал гъаравашал ккун рукӀин лъалел ругонани, гьеб мехалъ гъол гъаравашазда пленалъе ккурал жимагӀ гьабизе бегьуларин абураб гьеб рагӀиялда бачине тӀадаб бугила. Имамас, бусурбабазул амирас абунанани, данде рагъулел кафурзабазухъа щибниги жо жинца босун, ай давлаялъе босун, гьеб гьесие бугин абун гьединан абизе бегьулила, нилъер имам ШафигӀил мазгьабалда гуре хутӀараб лъабабго мазгьабал. Гьединго имам ШафигӀиясеги бугила цо загӀипаб рагӀи, бусурбабазул бетӀерас абизе бегьулин абун, данде рагъулел кафурзабазухъа щиб букӀаниги жо жинца босун, гьеб гьесие бугин абун. Ай щудаги бикьичӀогун, гьединго хадусан гъаниматги бикьичӀогун, давлаги бикьичӀогун, щив чи вугониги жинца кафурзабазухъа босун, данде рагъулел гьеб гьесие бугин абун гьедин абизе бегьулила, нилъер мазгьабалъул имам ШафигӀиясе бугеб цо загӀипаб рагӀиялда рекъон. Гьединго лъабавго имамасги абулела, гьединан абизе бегьулин абун бусурбабазул амирас. Гьеле гьеб рагӀиялде бачине тӀадаб бугила гъоб жамагӀаталъ абураб рагӀи. Амма хӀакъаб куцалда лъалеб гьечӀонанани, гъол щвараб давла жиб щудаги бикьун гьечӀеблъи, гьединго жиб щудаги бикьун гьечӀеблъи, гьеб мехалъ гъол лагъзал яги гъол пленалъе ккурал чи ричун росизеги, гьединго гъозда тӀад хӀалтӀи гьабизеги бегьулила. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги хӀакъаб жо битӀун бичӀчӀизе, батӀулаб жо мекъияблъунги бичӀчӀизе. Нилъеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.